Voici Basilev, un pêcheur ukrainien au large de la Norvège. Je suis Basilev. Basilev est un veuf au long passé. Plus d'une fois, les flots l'emportèrent loin de sa charmante épouse, Antonin. Je suis libre. Non. Je suis libre. Non. Je suis libre. Car, au gris, sur les larmes de ma tête pour te battre, je le puis, le ferai et le reprends, coûte que coûte. Il y a donc mon épreuve. Je suis un bon signe. Point de mort. Compromissez les grandes dossiers. L'histoire ne s'écrit que sous les semelles du criminel. La liberté de Basilev a noyé sa femme. Une pénitente. La démonte m'ont caché en son cœur. Me clivant ainsi, des vents salés, des arômes, de pain humide, sous les aurores, 65e parallèle norvégien. Tristement, les gens du Nord savaient mieux réconforter le cœur du vieux Basilev que les bras de sa charmante Antonin. Je suis libre. Seul. Je suis libre. Seul. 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 Basilev valse seul avec la mélancolie de sa flamme perdue. Ses bars sont hantés du passé. Muni d'un poêlon apparu à Basilev. Basilev! Antonin! C'est tout pour être la vache! Quoi? Alors, caféné et délaissé, je t'ai troqué un bijou, le vache qui me fut offert de ma sœur. Non! Avec le dernier de nos nourrissons et un poulet. Tout mort! Ce n'est pas beau, mais il est déjà trop tard pour Basilev. Ce soir, Antonin sera son hystérie.
victoire. Pas d'amnistie pour les hommes de mauvaise volonté. Comme les vagues qui grugent les sillons creusés par les coques vacillantes sur la berge, le temps éteint le tourment. Mais à quoi bon la bruine hontée de mai sur les quais, si point d'âme nuisse ni ne puisse s'émouvoir du fin pianotement des eaux sur la tôle des navires bercés. Vivre et laisser vivre, la musique du matin ne se respire qu'en temps doux, alors que glissent les goélands sur la brise grise qui, humblement, caresse le visage des enfants.